Udaipur Gorjini Noatia Hoda hataio songchajakha Lampra Wathop Ter. Noatia Hodani o Lampra Wathop Ter tabuk haste beremni o ter songchajagwi tongo taklai bai philchi. O philchi Noatia Hodani Lampra Wathop Tero naroi wngwi thangwi manjagwi kha hasteni tangchuru montri Sukla Charan Noatia, tongkha amchaini MDC Podmolochon Tripura, tai SDM rokno khobwi hoda okra tai hodani nangnai sokni adong bai baksa kwbangma rwng porinai bai sikla okra joto. O salo kurum kuthum khe panda wngnani swkang Gorji amchai himbotok khailaiwi bo haino tong kwchang bayapcharini halokno manjunani kobogwi kaisa naithok nukthok ri kanmung chumung sajokmung bai khe himbotok bo songchalaikha. O pandani bisingtwi ha sakao jotono tong kwchang tongwi hamjaklaiwi raida twi kebo phekjaknai manwi chayawi kaham kwrwng khe hodano mwthang narwknani samung bwtang hwnwino juda juda yapri barokjakha hwnwi saikhnarwkha montri Sukla Charan Noatia rally khlai tongphuru koktwma thumnairokno. Philchi Lampra Wathop Ter ni upolokhe tini festival, utsob. Ei utsobo chwng iro tableau ebong rally khlaiwi chwng shubho jatra khlainai. O hoda hatai porjonto thanai Gorji bazar theke melar math porjonto. Oboni upolokhe. Acha, omo hai khe age rogo bo dongwi phai, omo srishti ni simi dongwi phai o. Srishti bolte mela to ta philtam chi, dosom ta. Nglai mela khlai dosom. Nglai taklai tableau khlai te taklai no prothom. Imai khlai system ta. Aro tam tam khlaijak. Bro. Aro thangwi tam. Oro thangwi chini ubo chini chief minister phainai. Nglai finance montri phainai. Upojati Kalyan montri phainai. Chini o Sukla babu chini minister bo phainai. Nglai onanno bo program tongo. Cultural program. Cultural program tongnai, orchestra tongnai, chini jatiyo Noatia ni traditional je kristi culture oborok phunukjaknai. Oro ki Noatia dophani borok simi phainai na kubuni dophani borok? Kubuni dopha phainai. Eibabe 2 din ni bangwi chini obo. Khna ebong tini. Tamani bagwi rally khaijak obo tini? O, tini khlai chwng imo jak jomok khlai taklai khlai ani hinwi eibabe rally khlai ta. Rally to amne khai, amno mane naithokna bagwi khai. Naithok, oi to, jak jomok. O rally ni bisingtwi, lahar himung bisingtwi hasteni lukurokno tamo kok kwcharna muchungo? O, laharni, hasteni borokno chwng, iro to sobai chwng jati, dhormo, borno se chwng ekota. Obono chwng phunuknai ta. Acha, o program o joto Noatia hodani joto borok de phai? Joto borok bolte chwng protek moyalini quota rwjak, 200, 300, 500, 500 kori 50, 100 hai khlai rwi ja phaimani chini 10ta moyal. Bwswk rok lukurok phaikha na tabuk sak? Iro to tini to o school ni chhatro so 2,500 theke 3,000 rally o ongshogrohon khlai ani hinwi chwng target najak. Jehetu tongthok, je norokni hodani rwksawi je ter eba khe festival khaijago. Eba je tabukni siklarok khlai chwng obono siklarokno tabukni je siklarok je babe gari, bike bebohar khlai, jate obo nijini control narwgwi chalogwi phainai wngtho hwnwi chwng khlai. Mela to phainai jotono, siklarok to melani khlai siklarokni no asol. Obono bai borok jate nijini bike wngtho, gari wngtho, jebabe borok chalogo obono ektu control narwgwi chalok khlaiba chwng nijini janno sothik narwk manai ta. Tabukno rally o so so manjak phaikha? Ei rally o to chini dopha tongo, eba pasapasi onyo dophani bo tongo. Hinglai koyekta school ni chhatro bo tongo. O chhatro to bibhinno jati dhormo ni dophani. Sinimung? Ang do, oh. Nini mung? Hodani tamo? Oh, ang do, ang Noatia hodani Chaudhary. Mung khe? Udoy Singh Noatia. Belai kheno, tamo hin abo kum sungjaknai kok, agini riti niti no. Tabuk bo chini hoda rok tabuk bo twi tongkho. Tai bono rwgwi rajyo sarkar podre pod dige tikle chubawi abo mela successful khainani bagwi chubawi tongo. Tei chuba, chini oro mela o taklaini bo inaugurator tei chief guest wngwi phai sokphainai chini hasteni Honorable Chief Minister. Tei first day o kwbangma minister, MLA no narwkjak tongo. Tei second day ni program o bo haino kwbangma minister tei MLA tei EM tei MDC obo hai rok chini public jara nirbachito jonoprotinidhi tongnai rok borokno bo narwkjak. Tei oro jaga o 2 din ni je festival no twiwi podre pod traditional cultural program abo participant khlaijaknai. Tei chini India Idol ni, tamo hin, winner wngjak chini hasteni no, khoroksa chini bukhuk Surobi Debbarma, bono bo haino khwnani salo bono second day ni cultural program o bono narwkjak tongo, tei tini bo haino chini state ni kwbangma jara local artist tongnai rok bono twibo cultural program narwkjak tongo. Oro chini Hojagiri dance narwkjak tongo, tei Mog community ni bo haino Sangrai dance borok bo phaijak, tei chini Garo community ni bo haino Wangala dance borokni bo tongo, tei chini Noatia hai community ni haino Hojagiri hor ailaimani aboni bo narwkjak tongo. Obo belai kheno tongthotok, ang hasteni joto lukurokno obo hai khaino chini jani ja hukumu mukumu no chwng narwgwi tisawi chwng borokni bwskango borokni mokolo chwng phunuknani tei chini kanmung chwngmung obono teibo new generation ni thani o upgrade khainani bagwi. So sorkar belai kheno kotor kotor chubawi tongo, rajya sorkar bo chubawo, tei ADC proshashan bo borok bo chubawi tongo. Obo hai kheno chwng chubalai, khoroksa tei khoroksa chubalai kheno jotoni sinimung abo teibo kuchugo kawi manai. Tei aboni bagwi ang belai kheno hambai ma rwo ani personally wngwi rajya sorkar, tei chini local MLA, tei chini ADC proshashan, tei hasteni oro jara phaiwi chwngno cooperate khlaiwi chwngno chubanai rok, chini joto hasteni koktwm thumnai sangbadik tei jara Pritom Debbarma. Sir, thangnai bisi rogo omo hai khe rally khaima nukjak ya, taklai le omo hai khe rally khainai, rally khaima naharmung tamo? Brum brum abo podre por generation develop wngo, tei podre por modification wngo. Abo kaisa jug tong phaikha, abo rally wngkha, abo bo haino kaisa borokni thani kaisa message je borokni festival no rwgwi borok rally khlai tongo. Abo kaisa.